Day break, we all see say one of our former Odogwu wey we all sabi as Yoyoyo, woman wey e snatch the Ijele wey e dey call Yoyoyo Judy Austin, ex-husband Mr. Obasi, the long awaited truth. Chai, God wey no dey sleep or slumber, God of Queen May Edochie Oyoyo, the suburb oga wey carry grace. This man don cry out, come tell the online neighbors the gospel truth. Chai! Yul Edochie, a well-respected and our own Yul Edochie, a well-responsible and respected man in the society. Odogwu himself take become all Diego. How Yul Edochie take fall himself into this ogodogodo mess, e still baffles me. Like, I hear everything wey this man talk, chai, my heart was broken. Like, I dey imagine man dey bite tongue, e dey bite tongue. Dem say man no dey cry, but him eyes na dey red. This man cried deep emotionally. Una see reasons wey make am be say since wey juju enter Yul Edochie life, nothing ever dey go forward, because Yul Edochie go snap person wife. Yul Edochie of all people pass the whole Nigeria. E wan marry join wife, e wan marry second ìyàwó, e no see anybody marry. Now guys, we all see how Yoyoyo take fall back. Wetin make things no ever go forward for Yul Edochie? Yul Edochie's career jabroto. Yul Edochie's wife marriage e destroy am. Yul Edochie, e lost him first son. Yul Edochie housemate e no dey. Yul Edochie friendship, all of them run away just because e carry juju. Judy Austin enter Yul Edochie life, everything fall from 100 to 0. But you see Queen May Edochie, she dey go forward every day. Even this morning, she don drop update o. Wahala be like who come out wey no fit carry endorsement. Every day, our Queen May Edochie, she dey drop update. Make una see wetin Baba God dey do for her life. When you know say God dey your side, chai, Yul Edochie, how you take fit enter inside this shame? Imagine you and Judy Austin try so hard, work hand on hand together, collect this woman from the husband, Mr. Obasi. You still seize the children. Yul Edochie, you seize the children. Wetin you deprive this man from seeing his children for 10 good years? Dem go do am to you, Yul Edochie. Dem go do am to you. Wetin you dey do to Mr. Obasi, because you dey oppress her, you dey intimidate her because the man no get money. Right now, guys, the bone of contention is our Nigerian human rights activist, REC. He don shook mouth for this matter. He say he don step in right now to help Mr. Obasi retrieve back his children, get back a better place to live, because we all know say as he cry come out so, hey, hey, yo, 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 and juju, dem go try to frustrate that man, make dem no RIP this man. This man don try wey dey, e don tey wey dey try dey cry come out, but nobody give am listening ears. But you see this time, even our activists on social media, the juju wey dey hold small small children, our own VDM, e say e get interest for this matter. Una know say if VDM enter matter, hey, hey, wahala be like yo, yo, yo. Life career wey don already finish, e wan help am flush am throway for toilet. Yul Edochie, you enter into polygamy, everything from up e go down. You wan marry woman, you no see any other woman marry than a married woman. Mr. Obasi say his diary is on Judy Austin head. I no understand o. I think say they say for Igbo land, if woman carry bride price for head and e go born for another man, and the man wey get bride price na get children, does that mean say Judy Austin's children wey dey born for Yoyoyo, so they still under Mr. Obasi name? Ah! What a shame, all the ego. What a shame. What the concombinity. Yul Edochie, so na so you come take ridicule yourself on the social media space. Imagine the name wey you build for years. When your papa don build the name of the Edochies, na so you take throw away am because of kpekus. Kpekus! E pain me for you. The kind of tumokpo kayamata wey juju use for Yul Edochie, I think it's high time e go fail this time, because God already step in. Say because when God step in, miracles beginning to happen. Una frustrate that man, not enough. You collect the children, not enough. You oppress him for good 10 years, make e no speak. But this time, the power of social media, e don already set for your head right now. Mr. Obasi is back to back, because people wey e back am this time, they are even more than what you can comprehend. Guys, Una wey dey support Juju Juju, may Juju Juju happen to you guys. May Judy Austin enter your house. May Judy Austin marry to your own pikin. E go leave your pikin go marry another man with bride price. May Judy Austin marry to your brother. E go leave am go marry another woman, another man again with bride price. Do unto others what you want them to do to you. Guys, share your update. We don already know the reason. We don already know the reason why Iyolake enter Yoyoyo life. Everything fall back. You carry a woman who dey under a marriage with bride price. You dey knack another woman. You a married man. You dey carry cassava dey knack am on another woman wey get bride price on top of im head. Na you go carry the same woman pack her alone out of the husband's house. The husband say una comot without no peanut, una pack everything wey the man ever hold. Then you feel say the tears and agony of that man no go fit visit Yul Edochie and Judy Austin? You feel say that man tears and agony go join me tears and agony, e no go affect these two people wey feel say dem dey madly in love? Anyway, guys, share your thoughts on the comment section. Chai! What a shame. Na wa.